17 hectáreas en Boicaẽ, Caaguazú, propiedad del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Hoy estamos acá con revisando, mirando, estamos preparando el congreso del 22 de octubre. Peñembosako'íkena, jajupáta ko'ápe. 22 de octubre, un congreso cultural, ecológico y ambiental en la propiedad del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní en Boicaẽ, Caaguazú. Jajoguerupáta ha jahasáta peteĩ ára ijojaha'ỹva ñamomba'eguasúvo ñande rekoha, ñande reko. Ko'ápe jahasa porãta hína oñondivepa ha upévare peteĩ maitei joajo'a peẽme. Takuaty. Péva henyhẽ hína ko'ápe. Takuaraty tuichaicha oĩva ko'ápe mboika'ẽme. Ha jaikekuévonte hína amoite mbytetépe oĩ pe tapỹi. Ko'ápe oĩ hína ogajára Ateneo rérape oñangarekóva kóva ko tenda porãite rehe. Ha hesakã asy ha ikatúta ág̃a jaipuru ñandaty hag̃ua. Ha ápe oĩ peteĩ tinglado ojejapo va'ekue aremíma ha péva oñemoĩ porãvéta ág̃a pe 22 de octubre-pe g̃uarã. Ikatu hag̃uáicha ko'ápe ñañemo'ã. Ápe oĩ voi peteĩ koty avei pe ág̃a jaipurúta ñamohenda hag̃ua aranduka. Jajapóta ko'ápe peteĩ biblioteca. Ha upéicharamo ko'ápe pehecha hína mba'éicha tuichaicha ko'ã takua, takuaty, takuatĩ oĩ he'íva aja ápe oĩve. Ha upéicharamo ko'ã mba'e jarekopaitéta ñande resa renondépe upe árape. Aníkena penderesarái 22 de octubre, 22 de octubre Congreso del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní en Mboika'ẽ sobre cultura, ecología y ambiente. 22 de octubre, peñembosako'íke.